Rathens nyt kontra Tommo Grönsjärre, Skinnes Rathens nyt. Kiberis. Onko se Ivan Dikko, se ei ollut tällä? Tosin. Koppar kötyrlük kiladır, koppar kötyrlük kiladır arayın. Tamam, şatıramız. Koppar kötyrlük kiladır, koppar kötyrlük kiladır arayın, yardakta arayın. Şılavını aldırmanız Berdibek Kökö'ye, şılavını alınmasın. Jetektev olmasın. Jetektev olmasın, jetektegenge jol ardakta arayın. Баруан қайрат қолуан көтеріп кетті, құрметті ағайын. Баруан қайрат қолуан көтеріп кетті. Жарайды көбей жарайды. Ас қайдыңызды. Енді басталды. Жылауын алмақ, жылауын алғанға жоқ. Жылауын алғанға жоқ ағайын. Жылауын алғанға жоқ. Кенді барын үстіне. Таста, таста, таста. Бәрі келді алан. Бәрі келді. Құрақтой жүргенің атыменен. Құрай біз қатамай жақ, екен бетін ұлдар ағай. Құрақтой жүргенің атысар бұл басын, құрметті ағайында. Құрай, атайымыз ба? Бар баласын кесімін тенге, келі баласын бір сәрке. Көтер, көтер! Қайрат! Қайрат, қаптың күпе, қайрат! Келуін бір сергені құраттай жекенің атыс алды құрметті ағайындар! Қайрат балуан салды барын, аттың егесі қайда, кімнің аты? Құпшағы Мирхан Мұрзаның аты менен Ерғалип ал қайрат болған салды бар оң 5000 тенге Кімдің аты? Бізге кімнің салғанын айттырыңыздар, қолдарымызда рация бар, ой, ардақта ғайын Біздің ұрап арымын Айтып тұратын жігіттеріміз бір әттені. Ал, енді мұна өзімді салдым, болдаған болданы салдым Аллаға деген. Енді мұна қойымыздың жақсы өтуі өмірі ортада тұрған жігіттерге байланысты. Құрметті ағайындар мұна қойдың керемет өткізуі ат салсай. Адамбай қажы жәкемнің аты мене қалуандым. Ай, салым бағдарым. Адамбай қажы жәкеммен 5000 теңге салым өткізді. Оооо, байлар, жандар, жақсылық көкіміздің атыменен, Ақ Шерма есімді атыменен кім салды бар ол? Бекарыс салды бар екенде. Бекарыс, барын кім салды бар ол? Барын емалып болған салды деген қалар күйбет, аспаңыздар, аспаңыздар. Әбірі қолдаңыздар, келуін байлығы жандар, елінің ақсақалы, жақсылар ақсақалдың атыменен бір селгені Бекарыс болғасы аты, баруын атымды, Мұрат қастаптың атыменен ел олып болған баруын салды бесінің тенгелі. Сергей желді ма? Ал, көтер, бары боласын бесінің, келі боласын бір селге. Көтер, көтер! Жылауын алма, жылауын алма! Жылауын алғанға жоқ ағайын! Қарай келді, көпе қарамыздар, қарамыздар! Ал сен арғыметтен қалаға бір итті көпе! Жетіктіме, жетіктіме, қой жүрі жылауын! Жылауын жетіктігінде жоқ, көпе қарамыз! Жылауын жетіктігінде жоқ, жылауын жетіктігінде жоқ! Жылауына қолым тисем олды бермейміз ағай, жоқ білеміңізді. Бердібек көпе қараңыз, Бердібек көпе.
Елдігі құқынмен шешіп беліңіздер, құрметті ағай. Бәрекеде қоқтар көтеріліп кетті, қоқтар көтеріліп кетті. Бар 15 мың теңге қоқтар көтеріліп кетті, құрметті ағайындар. Қоқтар көтеріліп кетті, қоқтар көтеріліп кетті. Бақ жоғарда. Бақыт қараса іштемінде. Қасы бар кетті. Қалар дұқтағы имандылықта жүректеріңізге серік етіп бір Алладан мұны бүгін бейжақтар өлетінің тойғып тұғасын деп. Қазір қазір көлді. Шақырамыз. Имандылықты жүректеріңізге серік етіп бір Алладан бейжақтар өлетінің тойғып тұғасын деп келген ағайын той жұғысты болсын. Бұны келуін құразген елінің тарапыз болғаны, болыс қалған салды келуін. Бұны келде барығын, Нұрсайдағына, Болат Мұрзаның ақымене, болыс қалған салды барығын, келуін. Бұны келде құразген елінің тарапыз болғаны, Әткей Құрайберген құрқымыздың ақымене, келуін салды қайында. Ал, елді құрға, атайыма, жинал, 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 жинал. Атамай ма? Атамай ма? Атамай ма? Атамай ма? Атамай ма? Құрсайдағы Болаттың аты менен, Құрсайдан келген, Болат Мырзаның аты менен, Болғандық, Құрдос болған сәті бар, 15 мың теңгені. Жетек дегенге шоқ, құрмет ағай, жинал, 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 жинал. Ол, атайын ба көкі? Атама деп тұр, ой, қайсын. Қосыңыз. Тоқыма, атама деп жатқасын мен атамайын болды. Атамайын мен, бәрі келді. Қазір қазір, осы қоқтарын жіберейік, сонын кейін бата сұраймыз ақсы қалдарда. Адамдай жәкен бар, үлкен күшілер бар барекінде, бата сұрайық. Жаңғырмен жер көкіреді, батамен ел көкіреді деген. Батагөй қарайлардың батасын алайық. Атайын ба көкі? Ал, кенкей! Бары баласын 5 мың тенге, келі баласын 1 серге. Кесе бермейді, кеп. Қоқпар Нұрдоста кетті қоқпар, Нұрдос Болғанда кетті қоқпар. Бәрекенде, мұна жерде отырған мені қоңғар көкім бар, Адамбай жәкем бар. Мені осы кісілердің бір-бір батасын алайық, бата беріңіздер көкілер. Келіңіздер. Аллаху Акбар! Бәрекелді! Қалай бәрдің бердіңіз бе?
деген қуамыр тойлары бар ма екен, кеуреңдер тойып тойып ұлаштын. Ала мұнау жиған келгеніңіз барлық осында тойға бере берсін. Үйімінің айналасталған күн болсын, үші толған ұл болсын. Келіңдер қос-қосты, қошқандай ұлту бере берсін. Мұна палуандарымыздың тақымыз талмай, мұна осы бөкпөрді ойнап тұрсау, ол жалауының жерді қайта берсін. Ау мұна ола ақта. Естіңдер Ой, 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 ой,